Azul fell-awen s umata, kenwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ccbaḥa n yiles ass-agi ɣ-tawi s afiluẓuf ameqqran Socrate, neɣ Suqraṭ i s-qqaren s taɛrabt. Socrate d yiwen yettwassnen akka s ṛṛzana, yettaṭṭaf iman-is akka, ur yettzeɛɛif ara s waṭas. Yenna-yas Socrate, yenna-yas: "Yebla-yi-d Ṛebbi s tlata n tɣawsiwin di ddunit-iw. Tamenzut, d tigellelt neɣ tiẓawalit, tis snat d tutlayt neɣ d tameslayt, tis kraḍ d tameṭṭut." Yenna-yas lumeɛna, lḥaǧa tamenzut, ɣelbeɣ-tt. S wacu i yeɣleb tigellelt? S cceḥḥa neɣ s l'économie. Mi ara tcuḥḥeḍ, yezmer ad tafeḍ iman-ik akka deg tdamsa neɣ deg l'économie. Tamsalt tis snat d tutlayt, yenna-yas lemdeɣ-tt nnig n tezmert-iw, uɣaleɣ ssneɣ-as, uɣaleɣ zemreɣ ɛeddaɣ-tt. Ma d tamsalt tis tlata tameṭṭut, yenna-yas ur s-zmireɣ ara. Amek i txeddem tmeṭṭut n Socrate? Mi ara d-asen yinelmaden ɣer Socrate i wakken ad lemden, ad tkettir leɛyaḍ, ad tettzeɛɛif ɣef Socrate, ad tesbehdil, ad tessenqas si tirrugza-nni-ines. Socrate ur s-yettarra ara akkit awal. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, tezɛef tmeṭṭut n Socrate, am yal tikkelt akkagi usan-d yinelmaden ad lemden, tessureg-d aman ɣef uqerru n Socrate. Wehmen warrac-nni, ur yezɛif ara maḍi. Nnan-as: "Yak mačči d imeṭṭi xersum i tettruḍ a Socrate, i truḍ a Socrate?" Yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "yak mi ara terɛed." Mi tezɛef akken tmeṭṭut-is, yenna-yas: "Mi ara terɛed, yak tekkat-d lehwa." Akka s taẓayt i yettarra Socrate, i ixeddem, i iferrez timsal d tlufa. Ma yella d tameṭṭut-is temmut s l'arrêt cardiaque, yeḥbes wul-is, temmut axaṭer tettzeɛɛif aṭas, aṭas, aṭas. Ama sɛed n win i s-iruḥen i ddunit s ttawil kan, ddunit, ddunit kan ur telli d ayen nniḍen. Amek ara k-id-tzeɛf tɣawsa? D taɣawsa kan ad tuɣal ad tɛeddi, ama d awal, ama d ayen nniḍen, ad yuɣal ad iɛeddi. Sagi si taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi neɣ tadwilt n wass-agi, ur yettɣellut ara. Laḍ ad kan tki-yas i j'aime-nni, eǧǧ-d awennit neɣ commentaire. Sakin zzuzer-itt i yimeddukal-ik i wakken ad tbeɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.